Кадышевтің адынаң культура кінінзер марығның халғанҷы чардығында пис медсестра устарынаң сыназарға килген. Оларзар алғыстас сӧстерінең республиканың хазых министерствозының министрі Владимир Костюш айланған. Ол позының чооғында таныхтаан. Сағамғы туста Хакасияның имнег тураларында 4800 медсестра істенче. Оларның аразында 180 анестезиолог тоғынча. 2017 чылда республикада 25 муң азыра операция иділген. Муңарлап кізінің чуртазы хайрыл халған. Ол сидік тоғысты ідӧк ортымах имнег тоғынҷылар апарчалар. Аннаңар оларның устарын тилідері кӱннің сай турчатхан сурығ полча. Іди ӧӧн сценазар сыххан чонға чайаачы устарын кӧзіт пирерге киректелген. Марығ араласчыларының хай пірезі саблығ нымахтарға тӧстеніп, имнег киреенде удаа чурапчатхан хормачыланыстарны чарыт турғаннар. Хайзылары сарын-теелбектерні толдыр полчатханнарын кӧзіткеннер. Іди чарғыҷыларның кӧрізінең тӧрт марығ соонаң 2018 чылның ортымах имнег тоғынҷызы тіп атха республикадағы Ремишевская адынаң имнег туразының медсестразы Наталья Малаховская турыбысхан. Ікінҷі орында Ағбандағы имнег туразының медсестразы Светлана Лепёхина пол парған. Ӱзінҷі орынға Саяногорсктағы имнег туразының медсестразы Марина Латынцева читкен. Олар прайзы даа анестезиологтар полчалар.